les étrennes. La foule circule joyeuse, et tous les marchands de joujoux ont la figure radieuse près de leur pile de gros sous. Les réverbères sur la neige jettent leurs reflets tremblotants, et les boutiques qu'on assiège ouvrent leurs portes à deux battants. Car si ce soir la grande veille, c'est la veille du jour de l'an, mais pendant que bébé sommeille, soit le papa, soit la maman, s'en va de boutique en boutique, choisir de l'œil et de la main quelque chose de magnifique pour surprendre bébé demain. L'emplette se fait et s'emporte, et puis, mystérieusement, on arrive, on ouvre la porte, sans faire de bruit. Doucement, sous les oreillers, on dépose la bonbonnière, et près du lit, les jouets dont le bébé rose va rêver pendant cette nuit. Car, depuis la Noël, on songe aux étrennes. Tous les enfants trouvent que cela se prolonge et comptent, pensifs, les instants. Mais c'est la dernière journée. Ils se sont endormis joyeux. Demain, c'est la nouvelle année. Demain, comme ils seront heureux. Enfin, le jour commence à naître. Vous les entendez s'éveiller. Et puis, sans faire de bruit, mettre une main sous leur oreiller. Hier, ils avaient, dans leur prière, fait bien des demandes aux cieux. Ils ont trouvé la bonbonnière. Entendiez-vous leur cri joyeux? Mais ce n'est pas tout. Une traîne, un cheval de bois, des pantins, un sabre brillant et sa gaine, un tambour, hélas, des patins. Leurs deux yeux, devant ces merveilles, se chargent de reflets touchants. Vite, bougez-vous les oreilles, car le tambour va battre au chant. Après, c'est la petite flûte qui chante d'un ton aigrelet, et bébé qui fait la culbute, blessé d'un coup de pistolet. C'est un vacarme épouvantable, et l'on ne s'entend plus parler. Mais pour ce jour, on est capable de laisser l'orage souffler. Jouez, enfin, faites tapage. Criez, courez, c'est votre tour. Et c'est le nôtre d'être sage. Quand nous n'y serons plus un jour, vous vous rappellerez, sans doute, entendant le tambour gronder, qu'au jour de l'an, le père écoute et que bébé doit commander.